125 ayat sada sahat rodi tulu di ayat tulu jongjong mahamu. Marhiti-hiti goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tot di perbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, marhiti-hiti hatani Jehovah do akka menjadi langit, marulup-ulup mahamu ale akka partigor, mangasahot Jehovah, talup tu maredde akka na ujur maroha. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate do hami tuho, ala ditaluokodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami alani haheomi, dak pola bema biar hami mida hamatean, ai hodo uluan nami, ruas mudo hami, di paucat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan, atong pargugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari, pasangapoko di bagasan haporseon na mangulu, paima sahat hami tu labungmu. Amin. Mari demahita sian buku ini nomor 263 ayat 10 dohot ayat 10 opat.
pangihom ma patik ni debata, ima sikat ni patik na dibuat sian pesalmen, biddu 32 ayat 10 sada. Marlas ni roha mahamu mida Jahoba, jala mar ulup-ulup mahamu ale akka partigor, jala maredde mahamu akka parsihohot maroha. Songonima patik ni debata, atong rap mangidugo mahita siat Tuhan debata, lau mangulahon pati nai, rap mahita madok, ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombartu patik ni. Amin. Mari de mahita sian buku ede nomor 120 sada, ayat 2 dohot ayat 3. Di ayat 3 jongjong mahamu. Tato potima dosata. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudohami di jolom martangiang tuho, dadda mangasahon hati goran nami, na mangasahon asi ni roham na gudangdo. Se asi maroham mida sadok bangso nami, se sama dosa nami saluhutna. Sai sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Para siroha jala pardinggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibahet tu hita hobbar tu akka dosatta, jaladang dibalosot tu hita hombar tu akka hajatautta, songon asi ni rohani ama-ama mida akka anakna, asi ni rohani Jahoba di akka na makabiari ibana. Ha sangapon ma di dibata na digijang. Mari dihita sian buku ede nomor 110 ayat 2 dohot ayat 3. Oh
mangihoma hatani debata turpuk epistel di ari mingguon. Natar surat di Lukas biddu sada, mamukasian ayat 40 onom, sahat rodi ayat 55, tajahama marsikat sorin. Gabe didok si Maria ma, dipatibul rohaku do Tuhani, ai ditatap do haetehon ni naposonaon, parhatuaon maau olak nion marsudut-sudut. Ai marsudut-sudut doa sini roha namida akka nama kabiari ibana. Akka nagugui di paijur do sian habang sanasida, di pabangkit do akka na met-met. Di painu-inu do Israel na posonai, marningot asini rohanai. Ido yang go sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata, jala na peopsa. Amin. Mari dihita sian buku ini nomor 10 sia, ayat 2 dohot ayat 3. Di ayat 3 jong-jong maham. Tidakkon maha porseotai, songona hina tidakkon nidongata saha porseot di sadok portibion. Rap mahita madok, au porsea di debata jahuba, hido ama pargugu naso hatudusan, natumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anai debata jahuba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabegabiat siatot di perbadia andorang sohabubuhan. Hido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus. Namate tarpajol do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tu bano turu dong ditanom. Namula mangulu di ari patuluhon. Namanaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahova. Amanai pargugu na sohatudusani. Isima ibana pai mamulak sugut tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditot di parbadia, jaladong sada huria na badia. Huria to panihalak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok. Mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabigi matikting di bagasan mingguan. Dating HKIP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu Misericordías Domini,
tanggal 10 sia April 2026. Nomor sada, angka rumah sada titing beragam. Nomor sada, guarni minggu. Guarni minggu sadarion ima minggu mesi dias domini gok asini roha di Jahuba do tanon pesalme tulu ayat 5b. Topik marlasni roha di bagasan Jahuba. 2. Natubu. Di hari Selasa tanggal 14 April 2026 di basa-basa Honde Batado Danak Boru di keluarga Mika Brema Ferdinata Purba Inang El Trip Boru Tapugolon, alamat Jalan Gentaraya nomor 340 A sektor Tolu Kapernaum Ipasdo Dadanaki nang Natorasna. Tolu, ibadah dan peneguhan iman orang tua di Pabel. HKP Distrik 28 Deposkap akan melaksanakan ibadah penguatan bagi orang tua di Pabel di hari Jumat 24 April pukul 10 di WIB di HKP Depok 2. Dimohon bagi kita yang berkepentingan untuk mengikutinya dan membawa yang bersangkutan. 4. Bunga altar. Bunga altar mingguan persembahan Nyonya Simanjuntak Boru Sihaloho sektor 5 Kana. Mauliate Madipasat Huria Tunasida. Akar ruas ni Huria sektor Manang Punguan Nanai Patupahon bunga altar Boima dihubungi sekretariat gereja. 5. Penyerahan Bakti Paskah di hari Sabtu tanggal 25 April 2026 Patupahon ni Huriata. Penyerahan Bakti Paskah pukul 10 WIB. 5B. Koordinasi Dewan Marturia. Koordinasi Marturia Patupahon di hari Minggu tanggal 26 April 2026 pukul 10 sia 30 WIB maringanan di Gedung Paulus. Pinangido tu sudah seksi sending musik multimedia parmusik song leader dohot dirjen diakka punguan kor asa parsidohot di ulau ni. Onom nama dohoti ulaun pakubasion Huria. Nama dohoti kegiatan do pakubasion di Huria nasa mingguon udangna 1.346 halak. Daftar pertanyaan sektor. Sektor Sada Muria di bagas ni keluarga M. Manik Situa D. Boru Nenggolan. Sektor 2 Betania di bagas ni keluarga S. Sirait Inang Boru Butar-Butar. Sektor 3 Kapernaum di bagas ni keluarga B. Siregar Boru Cihombing. Sektor 4 Sinai di nama Jabui Ruas sektor 4 Sinai. Sektor 5 Kana di bagas ni keluarga Nyonya Cihombing Inang N. Boru Siregar. Sektor 7 Karmel di bagas ni keluarga T. Manik Inang Boru Tamba. Sektor 8 Hermon di bagas ni keluarga HP Huta Soet Inang Boru Tobing. Sektor 10 Nasaret di bagas ni keluarga D. Manik Inang Boru Huta Balian. Sektor 11 di bagas ni keluarga A. Sihombing Boru Sibarani. Sektor 12 Mahanaim di bagas ni keluarga HB Panjaitan Inang Boru Sitopul. Sektor 10 Galilea di bagas ni keluarga JT Siregar Boru Sihombing. Alamat dohot jam masuk pertanyaan di sektor Boima di Ida di Warta PDF manang acara natinongos ni situa sektor di grup sektor. Angka Romawi 2 titing parhepengon. Saldo di Huria di bagasan minggon tanggal 10 April 2026 Huria 330 juta 530 sia ribu 620 sia rupiah.
Pusat Rp4.171.224. Diakoni sosial Rp46.596.110. Pembangunan Rp400.000. Transtoria Rp850.000. Saya di pasu-pasu Tuhan tama akka piliani nang ulaw di uriaon bayan sangap di guarna jalalasni roha dihita ruasna. Akka titing na sucinahahon boy mata jaha di warta naung sahat tuhita. Songoni masahat ni titing di huriata di bugasan nasa minggon. Mari mahitasian buku Ede nomor 132, memukasian ayat sada satro di udutna, tuhut papungu pilihan, sada A, dohot sada B. Yesus, Raja di surga,
Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Huriana hinalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Turpuk jamita dihita di minggu misericordias Domini. Ima nanienet sian Habakuk bidutolu. Mamuka sian ayat 10 saat rodi ayat 10 sia. Laos tapai hutihutma. Dida akadoloki maho gabe rayon mangalatap maaik na sumar. Dipangiar lung suarana. Dopak gijang dipaherbang tanganna. Mata niari dohot bulan togang di hajong-jonganna. Dibahen sondang ni sumbiam. Akka napasebut dibahen parsiksak ni akka hujurmu. Dilakai hodo tanui di bagasan rimasmu. Di bagasan parpiar ni murukmu. Dilutak ho aka bangso parbegu. Nunga borohat ho mambahen hatuaon ni bangsom. Mambahen hatuaon ni na miniahami. Dirosahi hodo ulu siajabu ni parjahat. Di patedek hodo ojahan saat ro dirukung. Ditulang hodo marhite-hite guringana sadiri ulu ni partogina. Akana dorong-dorong songon haba-haba paserak au. Akana marolopolop songon alaho mangaton halak nadangol disi habunian. Di bolus hodo lauti marhite sian akahodam. Ditodong hodo galubang ni torop aka aik magodang nagucang. Nunga hubege baritana. Jadi tibalindo butuh hakku. Aka hitir bibirku dibahen suarai. Rodo tahe habusukon tu bagasan holi-holiku. Jala mardugu ulu ni tottu. Asa hupahohom au di ari hagogotan. Molo martahop dopak bangsoi na mangarupa nasida. Aidang martubur disi hau atajau. Jaladang marparbue aka hau anggur. Lambang dubungani hau jetun. Jaladang dapot si panganon sian akka hauma. Rasipdo akka biru-biru sian balian. Jaladang adong bejonggi di bagasan bara. Alayang au marulopolo maau di bagasan Jahoba. Jala Maria ia au mida debata ni hatuauku. Jahoba Tuhanido hagogo oku. Jala dibahen ibana do patu tu doson ursatini. Jala toguona do au dumege aka dolok-dolokku. Ima dipade ede mardongan parhinaloan. Ido yanggo sahatna. Huriana hinalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Guarni minggutta ima misericordias Domini. Marlapatan gok asinirohani Jahobado tanoon. Na marojahan sian pesalmen 33 ayat 5b. Bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Jalaon merupakan sada kesaksian. Na asini rohani Jahobado manggonggomi tanoon. Ro dinasa isina. Jala turpukta sadarion masuarahon. Asa toktong hita marlas ni roha. Di bagasan Jahoba. On masongon kesimpulan ni panurirangon ni si Habakuk. Dung leleng di parukilhon panurirang Habakuk pambahenan ni debata di tonga-tonga ni portibion doho di tonga-tonga ni bangsona jojot tubuh suku-sukun di rohana. Sipata suku-sukun do rohana puasa umbar sobu-sobu Jahoba tu pangalaho ni bangsoi ima bangso Israel. Songon dia horwa pangalaho ni bangsoi. Pangalaho bangsoi nagok hageduhon.
Pangalahon ni bangsoi nagok pangarupaon, pandoboon, parsalesian, ro diaka parbadaan. Alai nagabe suku-sukun di bagas rohani panurirang Habakuk dialusi Jehovah do. Boha alus ni Jehovah, alus ni Jehovah ima marhite na parohon hala Babel. Laho manuluk tano dohot hutan asida. Ima songon sada lising-licing tu bangsoi. Dungiro mose alu-alu ni panurirang Habakuk tu Jehovah. Buasa pakeo ni debata bangso naramun. Naso manada Jehovah. Buasa naso manada Jehovah gabe ula-ula ni Jehovah lahu manguhum bangsona. Tong doi gabe suku-sukun di panurirang Habakuk. Alai Roma Jehovah mangalusi. Tidak Jehovah sudi doaka bangso naso marparange hati goran diadopan ni debata ikon uhumon ni debatado. Alai halak partigor mangoludo binahe ni parsi hohotanna marhapor seaon. Naking takas tabegei di fotum na dipasahat tutungat-tungatta. Panurirangkon ni si Habakuk diturpukon ima sada ende manang himne. Isina panindangion taringot tuhuaso ni debata. Dohot soso-soso asa sude marlas ni roha di bagasan Jehovah. Adong piga-piga nanaeng gabe si pahusor-husorota sian turpukon. Na parjolo ima Jehovah do na marhuaso di hasianganon. Ro di akka bangso. Jehovah do na marhuaso di hasianganon. Ro di akka bangso. Di sodaking tabere ngamanginang digombarhon panurirangon Habakuk. Songon dia do balgani huaso ni debata. Didok debata marhuaso di Portibion. Ro di sode akka jadi-jadian na. Dolok aek mataniari bulan do sudiaka bangso itu Tuhan yang jadikan. Ido patuduhon na debatado na mangamudihon pardalanan ni sejarah di Portibion. Jalan marhuaso patundukon aka musuna. Didok naking aka hitir do aka dolok maradopon huaso ni debata. Gabe mangalatap aek na sumar. Dungi dipangiar akalung suarana. Jala dipaherbang tanganna dopak ginjang marsomba tu debata. Dung dihilala si Habakuk huaso ni debata na mengatasi saluhutna na adong di hasianganon. Gabe mu bado ganggu ni rohana. Gabe marhapor seaon na toguma ibana tu debata. Boima diatusi panurirang Habakuk akan masa di tonga-tonga ni aka bangso. Mu bama holso ni rohana gabe pos ni rohama ibana di debata. Dihadidakon panurirang Habakuk sude na binahin ni debata tu bangsona. Na paluahon sian parhatobanan ni halak Mesir. Pangaramotio ni debata di bangsoi di pardalanan saat ro di na mangingaton tano na pinarbaga-baga ni debata bahen inganan nasida. Kuriana hinaholongan songonido nang dipangido sian hita. Nakpe akan nabinahen ni debata di guluta boi sipata patubu suku-sukun manang ganggu ni roha tu debata alai ikon toktong do porsea hita di pangaramotion dohot haluaon si patupaon ni debata di nguluta. Naneng dohonon dang jadi ganggu hita di pangaramotion dohot panogunoguon ni debata di nguluta. Ikon pos rohatta. Ati mungkin situasi sonari na tadopi
mungkin bukan situasi yang nyaman. Alai turpukon na yang pabotohon tu hita dan jadi ganggu hita di pangaramotion dohot panugu-nuguon ni debata di ngolutta. Ima na parjolo na neng dohonon. Jahu bado na marhuaso di hasianganon ro diaka bangso. Satolop hita? Alana moloholan manangihon dangolo mangulahon ngabe percuma na di pasatu hita. Alana kita sonari kan bukan dalam keadaan baik-baik saja, diperhadapkan dengan nama satu hita. Alai turpukon na yang pasahat tontu hita bahwa segala sesuatu yang boleh terjadi kita percaya ada Tuhan yang senantiasa memberkati, menyertai kita. Ima bagian parjolo, jahu bado na marhuaso di hasianganon ro dia kabangso. Napa dua hon? Marlas niroha nakpe di bagasan hahurangan. Buha maun. Marlas niroha nakpe di bagasan hahurangan. Ditugu-tugu si Habakuk dosudi na porsea asabui toktong marlas niroha nakpe di bagasan hahurangan. Manang nakpe hona uhum ni debata. Jadi panggilannya adalah bersuka cita walaupun situasinya tidak nyaman. Ay manang BHP balga ni rimas ni debata tu hita na hinaholongan ni roha ni debata umbalga do toktong asi ni rohana tu hita. Alani perlu do hita mangari-mangrimangi pardalanan ni ngolutta. Jalaboi hita mamereng balga ni asi ni rohana di ngolutta. Jaladang say sikop songona pinikiran ni rohatta sahat tu hita asabui hita marlas ni roha. Songona masa tu bangso Israel na binereng ni si Habakuk. Masa hasusaan tu bangsoi. Jala digombar hondo hasusaani songonon. Didok naking dang martubur disi hau atajau. Ima gombaran na. Jaladang marparbue aka hau anggur. Labangon do disi bunga ni hau jetun. Jaladang dapot si panganon sian hauma. Rasib do aka biru-biru sian balian. Jaladang adong bejonggi di bagasan bara. On manggombar hon situasi ekonomi na macai susah hati hai. Alai di situasi nasongoni diarahon do bangsoi diarahon si panurirang Habakuk boy marlas ni roha. Ay ragam do dalan ni debata na puna huwaso di saluhutna manarihon dohot marmudu-muduhon sude akana tinopana. Jadi las ni rohai tubuh siala pos ni roha di Tuhani. Na toktong manarihon sude na hinaholongan ni rohana. Jadi dang jaminan boy toktong halak marlas ni roha ala sikop di ibana kebutuhan ni ngolu perdagingon secara material. Bukan itu. Jadi las ni roha itu bu ala ni haporseaon tu debata jahobado. Songon haporseaon ni panurirang Habakuk. Nakpe di bagasan situasi ekonomi na sodenggan songon naking na dipatorang tu hita. Toktong lo ibana porsea tu debata na so mangose padanna laho paluahon bangsona. Haporseaon na songonido porlu patu duhonotta di ngolutta. Molo sala hita unang marpai malaho manopoti salat tatu debata. Jala ikon radedo hita majalo manang songo dia upani hasala atta. Di bagasan haporseaon pabua asini rohani debata toktong do balga sian rimasna. Jala asini rohanai dakya muba. Ima napaduahon naneng dohonon tu hita. Molo sahalak patupahon hasalaan berarti memang dia harus menjalani hukuman. Tetapi apakah selamanya dia dihukum? Tidak. Dia dihukum karena kesalahannya. Tetapi kasih setia Tuhan itu tetap untuk selama-lamanya. Alani amang inang
turpukon manjauhon hita, toktong ma marlas ni roha, manang ahape na masa dihita sonari. Napatuluhon, naboy berengot yang tepuk tahun ima, Jahoba do haroroan ni gogo, tuakan na marhaposan tu ibana. Sabereng ditepukon, laos di hatindakon si Habakuk do na Jahoba do hagogoon na. Jalana mambahen, patna tudoson patni ursatini, naboy hot jongjong, nangpe di atas akadolo na tibu. Dohot akadolo batu na maol dalanan, jala na marmara situtu. Alay alani hagogoon na siyan debata, dihilala ibana nakpe mardalan di akadolo batu na maol dalanan, boy do ibana songon na mardalan di awang-awang, berjalan dengan ringan. Songonima di naso margogo jolma, dilehon debata do hagogoon siyan gijang, laho manuhuk si taonon, molo dipasahat dirina tu debata. Domutuson didok si panurirang Yesaya di Yesaya 40 ayat 30 sada sokonon. Alayakana marhaposan tu Jahoba maruli hagogoon mardapot-dapot. Gabe marhabong nilali laho manaik, marlojongi nasida dang ololoja, mardalani nasida dang olo maddate. Tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama Raja Wali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu, mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Jadi molo dimulana jojot adong suku-sukun di rohani si Habakuk taringot tudalan dohot pikiran ni debata, alay tabereng dison, di ujung na boydo diatu si ibana sakap nauli na gabe sakap ni debata taringot tu saluhut jolma jalati gordo ibana diaka dalanna alani i amang inang ikon marhaposan tu debata toktong hita toktong mahita marhaposan tu debata pos marohata Tuhani sai toktong mandongani golutta alani dihita kana porsia di Tuhani toktong mahita marlas ni roha nakpe di bagasan si taonon manang nagok hamaulon na ikon bolusota dangi na menentukan boy hita marlas ni roha buasa hita boy marlas ni roha alani Tuhanido dang alani situasita molo pemikirata tertuju kepada Tuhan, maka kita akan sanggup senantiasa bersukacita, marlas niroha di bagasan Tuhan. Amin. Martangi yang mahit. Ale Tuhan debata, amanami na maringanan di bono gijang, mandok mulai teh hami tu adopanmu ale Tuhan. Di jauho hami asa toktong marlas niroha di bagasan Tuhan Jahoba. Ala hodo na mangalehon hagogoon. Hodo na mangalehon hami keselamatan. Jala marhiti terpukon naing ma toktong mian hatami di ngulunami. Jala unak kolan manangihon. Alaitong ma toktong diulahon. Jala toktong hami boy bertahan dina patupahon hatami di ngulunami siapari. Tuhan debata tong lo hami marningot disudi aka pelayanan nana yang patupahon ni huriam HKBP Depok 2. Jala sudinai hupasat hami matutanganmu sai homa na toktong mandongani hami dina patupahon aka pelayanan-pelayanan di huriam. Tuhan debata marningot hami di piga-piga ruas ni huriam na di bagasan Parsahiton na dirawat di rumah sakit ima amang sintua IDR Silitonga sian sektor sada na dirawat di rumah sakit Sydney. Jala siang hari ini akan diberangkatkan mula
tu Indonesia dan menuju Rumah Sakit Mayapada. Tuhan Bapa yang baik, naing masude pardalanan ni amang sintua IDR Silitonga boi mardalan denggan. Jala boi menerima perawatan na denggan di Rumah Sakit Mayapada na naing tujuan nasida. Sok-sokoni marningot kami di na tua-tua nami ima amang sian turi, sian sektor Pitu Karmel, na dirawat di Rumah Sakit Sentra Medika. Sok-sokoni di na tua-tua nami amang de si tanggang sian sektor 2 Betania, na dirawat di Rumah Sakit Pondok Indah. Tongdo buano nami inang Nyonya Gultom boru si Manulang sian sektor 12, na dirawat di Rumah Sakit Hermina. Sok-sokoni anak nami Natania boru Hasibuan sian sektor Pitu na dirawat di Rumah Sakit Mitra Keluarga. Sok-sokoni marningot kami tu amang sintua nami amang sintua MB si Marmata sian sektor Pitu Karmel na dirawat di Rumah Sakit Primaya. Tongdo buano nami ima inang Nyonya Begultom boru si Galingging na sian sektor Opat Sinai na dirawat di RSCM Kencana. Tuhan debata napos dorohanami hodo na boi pamalupon sude na sasahit ay hodo na marhuaso upasat hami ma akadongan nami na dibagasan parsahiton tu tanganmu asahoma ali Tuhan na mangalehon pemulihan kesehatan di nasida. Sok-sokoni di ruas ni huriam na dibagasan pemulihan na mula sia rumah sakit ima inanami sintuade boru si dauruk sian sektor Pitu Karmel. Sok-sokoni Andi Boy Putra sian sektor 5 Kana. Amang C Sigiro sian sektor 3 Kapernaum. Inang Nyonya Mahaboru Panjaitan sian sektor 2 Betania. Sok-sokoni inanami Nyonya Gultom boru Sinaga sian sektor Sia Bethlehem. Yanakon nami Meli boru Manalu sian sektor 8. Sok-sokoni na tua-tua nami Rahmin Siahaan sian sektor Opat Sinai. Sok-sokoni Togu Sinurat sian sektor 5 Kana. Asahoma ale Tuhan na mangalehon hamalumun di nasida di perawatan di bagas nasida na jinalo nasida sonari. Tuhan debata tongdo buanu nami sude aka pergumulan ni ruas ni huriam marsada-sada keluarga lepas keluarga tu tanganmu. Asahoma tok tong ale Tuhan na mandongani sude ruas ni huriamon di bagasan sude pergumulan nasida. Saihoma na mandongani saihoma mampargogoyhon nasida. Asa nasida sude boi makamonakon sude aka pergumulan nasida di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sok-sokoni Tuhan marningot kami tu pamareta nami tingkat pusat satu daerah. Asahoma mangalehon tu nasida habisuhon nasiakoi. Asaboi tarpatupa kesejahteraan kedamaian di bangsa namion. Tarlumobi di kota namion ima kota Depok di dia hami boi maringanan. Mau liate male Tuhan di pasat hami matangi angon holan mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Maredehita sian buku ende nomor 372 Jalata Pasahatma Peleata.
Tapa saat mapeleata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang. Hodo haroroan mi saluhup silehon-lehon na denggan. Dohna saulibasa na mauliutus. Kupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asahu parasiak kami pilihanon. Patimbulhon harajonmu di tengah-tengah ni huriam, dohot di portigion. Uhai marohanami marhite hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tonga on songona di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagung. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho, jala dipasaur honma damena tutodim. Amin.